Сестэ тонеть политикась а эряви. Тонть кисэ ули кинень арсемс. Прявт, чиновникть, депутатт, президентэсь. Сынь содыть, кода тонеть эрямс ды мезе теемс. Мезе теемс? Важодемс лишмекс, максомс ярмактнень верев, мазый эрямос. Эрзя, бути тон истя арсят, седе тов иля кунсоло. Шумбра ульть, эрзя! Сеедьстэ марятано, Не надо лезть в политику. Мельгаст поладыть эрзятнеяк. Мон политикас а эцян, политикась монень а эряви. Косто саевсь ды кодамо смустезэ те тамашань валрисьменть? Кезэрень шкатнестэ Грекень масторсо, Римсэ политикас эзть максо совсемс уретненень, рабам, рузокс. Урентень политикась а эряви. Сонзэ ули азорозо, ули сивексэзэ кирьгань, кирьгань трокс, кирьгань перька. Азорось максы сонензэ важодема, ёрты кодамояк кшесускома, невтьсы косо удомс, мезекс урентень политикась. Алкукс, сон сонензэ а эряви. Лия тевесь, гражданинэсь. Бути тон ловат эсь прянь гражданинэкс, политикась те аволь ансяк тонть тевесь. Политика те аволь ансяк тонть мельтопавтомат, право. Политика те тонть кармавтомат, натой Россиянь Федерациянь Конституциянь кувалт. Весе мезе перьканок моли, юты, эри, те политика. Тон кочкат прявт, депутат, президент, те политика. Чиновникесь салы, тон чатьмонят, те политика. Политикась, те ансяк теема пель, инструмент, те эрямо полавтомань теема пель. Вадря ёнов, эли берянь ёнов, те омбоце кевкстемась. Ансяк кинь кедьсэ те теема пелесь, се азорось масторсонть. Секс кирдивиесь истя мелявты эсь монополиядонть политикань лангс. Мон натой Единая Россия партияс совсицятнень пельде марсинь, не надо заниматься политикой, а тон мезе теят? Кирдивиентень эсь политикань топавтомга эрявить ломанть. Васняяк сон мери, не надо заниматься, а мейле сонзэ эрить ломанть. Мезе теемс? Тесэ важоди кавто стандартонь политика. Невтемакс, бути эряви сёрма кучомс Мордовиянь прявтонтень эрзянь гимназиянь панжомадо, те политика, те монень а эряви. Бути эряви молемс Мордовской съездэс эли кодамояк АФУНонь конгрессэс, чиезь ды кенярдозь, те а политика. Те контакт, кодат-бути анокставить тосо. Бути эряви флешмоб ютавтомс, Яков Кулдуркаевень Эрьмезень пелькске ловномс камерас ды инеалтымас интернетс путомс, те политика. Бути Рав лейга иневенчсэ укшномс, морсемс кутморемс Тултаев Чушкин марто, те а политика. Те политика, ялгат, илядо манче эсь прянть. Неть конгресстнэ, съездтнэ, мордвань ды иневенчсэ укшноматне, те а стякодо ютавтови раськень ярмак лангс кирдивийсэнть. Истя, артови артовкс. Ванодо, невтить весень меле, кода парсте эрить эрзятне, киштить, морсить, кенярдыть, ракить, мизолдыть. Весе парсте. Теви артовкс, конасонть, конанть, конасонть кекшить тонть раськень куломанть. Теке сави кочкамс, течи ванды теке сави кочкамс, кинь марто тон, эли эсь раськенть марто, куломазонзо эли вельмеманзо шкас. Эли тон кирдивенть марто, ванат ве ёндо, кода кулы тонть раськеть. Секс, эрзя, политика те тонть тевесь. Мон марсинь, политика те рудазов тевесь. Нама, те рудазов тевесь, сонзэ теить рудазов ломанть. Тон арасят тосо? Кие ванькстасазо сонзэ? Эрзя, мольть политикас. Пурнак перькат, эрзят, кортадо эрзянь тевтнеде. Ютавтодо кочкамот велесэнть Атянь-Эзем велень. Озксонь ютавтомань кодамояк куро, кужо. Моледе депутатокс кочкавиця куротнень эрьва ков. Бути минь а карматано политикасо, минь ёматано, минь кадтано эйдетнень урень ёжо, урень эрямо, певтеме урень эрямо. Бути минь карматано ветямо прянок эрзякс, эрязасто, сестэ минь кадсынек эйдетненень эрзянь келенть, эрзянь ёжонть, эрзянь ойменть, эрзянь масторонть. Ульть эрзякс, ялгай!